Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕн ӕз, Кокойты Агуындӕ. Нӕ республикӕйы делегаци ацыд Донецкы Адӕмон Республикӕмӕ. Фӕцӕфӕвджыты фонды сӕрдар Плиты Мадинӕ нӕ исӕн къордӕн куыд загъта, афтӕмӕй уыдон бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд программӕ. Афтӕ ма уыдонӕн президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй рахицӕн ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕмардуӕвӕг хӕстонтӕн цырт саразыны нысанӕн. Абон райдыдта стыр мархо. Уый цытӕн чырыстон аргъуанты цӕудзысты бакуывтытӕ, темӕ дарддӕр кӕнӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Чырыстон диныл хӕст адӕмӕн абон райдыдта стыр комбӕттӕн. Уый ахӕсдзӕн 48 боны ӕмӕ фӕуыдзӕн иуыл сӕйрагдӕр чырыстон бӕрӕгбон Куадзӕнӕй, Чырысти райгасы бонӕй, кӕцы ацы аз банысан кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм апрелы. Пост разбивается, Великий пост, на условно на три части. Пост разбивается. Первое – это первые 3 недели до недели крестопоклонной. Потом идет как бы уже вторая половина поста. И третья часть – это Страстная Седмица, которая выделена в особые дни, в особую службу. И тогда уже совершаются уже совсем другое, значит, службы и другой смысл вкладывается во все богослужения. Чырыстон дины гъдӕуттӕ ӕххӕстгӕнджытӕ ацы рӕстӕг ма хъуамӕ хӕрой фыдызгъӕл, кӕсаг, рӕвдуӕттӕ ӕмӕ урсаджы продукттӕ. Хӕрдӕй хи бахизыны рӕстӕджы адӕймаг ссыгъдӕг кӕны йӕ уд ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ дӕр. С сегодняшнего дня с 5 часов, каждые 5 часов, понедельник, вторник, среда, четверг, будет служиться служба великого покаянного канона, когда мы будем каяться в наших грехах и перед Богом и будем просить у Него прощения. Эти службы служатся только вот именно в первую неделю. Стыр комбӕттӕн ӕрмӕст алы бон цы хӕринаг хӕрӕм, уыдон нӕ хӕрыны рӕстӕг нӕу. Ахсджиаг ма у, адӕймагӕн йӕ хъуыдытӕ куыд сты, уый дӕр. Мархо чи дары, уыдон хъӕуы хиирхӕфсӕн ӕмӕ зианхӕссӕг цайдагъдзинӕдтӕ ферох кӕнын кувын хъӕуы фылдӕр. Алы бон дӕр аргъуаны уагъд цӕудзысты бакуывдтытӕ. Ардӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ Хуыцаумӕ бакувын сӕ бон у ӕрмӕст мархо чи дары, уыдонӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт чырыстон диныл хӕст адӕмӕн дӕр. Мархойы фыццаг къуыри дингӕнджытӕ басӕттынц сӕ рӕдыдтытыл ӕмӕ хатыр фӕкурынц Хуыцауӕй. Первым долгом пост это усиление молитвы и усиление работы над собой. Первым долгом. Потому что это как бы, если вот так выразиться словом, это как бы вот у спортсмена сборы, то есть перед соревнованиями, чтобы он вошел в определенную форму и дальше эту форму уже не терял. Мы тоже во время поста что мы делаем? Мы, конечно же, работаем над собой, над своей душой, над своим разумом, над своим телом. Ӕрвылбонон хӕлцыл къух сисӕн, мархо дарын, Хуыцаумӕ кувын ӕмӕ хатыр курын адӕймаджы ркӕнынц нӕ Дунедарӕгмӕ ӕввахсдӕр, банысан кодта фыд Яков. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ацы аз фыццӕгӕм марты 75 азы сӕххӕст уыдаид зынгӕ ирон поэт ӕмӕ лирик Хаджеты Таймуразыл. Таймураз кӕд бирӕ нӕ фӕцард, уӕддӕр бантыст Ирыстоны поэзийы арвыл ирд фӕд ныууадзын. Поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ирыстоны зӕхх дунейӕн радта бирӕ зындгонд ӕмӕ курдиатджын адӕмы, уыдон нымӕцы фысджытӕ, поэттӕ, ахуыргӕндтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕлӕ Ирыстоны сфӕлдыстадон тыгъдады йӕ фӕдӕрфӕны фӕдау кӕмӕн баззад ӕмӕ ӕндӕр поэтты хсӕнӕй ирд стъалыйау йе сфӕлдыстад кӕмӕн ӕрттивы, уыцы поэттӕм хауы Хаджеты Таймураз дӕр. Чызгӕ, нӕ намыс ӕмӕ къӕс, Цӕдисӕн нӕ кӕнӕм табу, Ыскасти хур, уӕд у дӕ хӕс, Зӕгъ-иу, ӕгайтма мыл ӕрбабон. Ӕз дис кӕнын, кӕд у дӕ ном, Уӕлон царды къуырмӕ кӕуинаг, Уӕд ма куыд бахӕссыс, ирон, Дӕ ныфс мӕрдты бӕстӕм цӕуынмӕ дӕ фыдӕлтӕм? Стихтӕ фыссын куы райдыдта, уым скъолайы бахуыр кодта, уый никуы схъӕр кодта, цалынмӕ сӕдӕрыздӕхтис, уӕдмӕ. Мӕнӕн никуы загъта, зӕгъгӕ, стихтӕ фыссын, нӕ фыссын, уый нӕ зыдтон, уый хӕстӕ кодта. Арӕх ӕмдзӕвгӕйы тыххӕй, цы литературӕйы тыххӕй, фӕлӕ зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг фыссы, уый нӕ хъӕр кодта. Ныр ме фсымӕр уый тыххӕй нӕ дзурын, уый йе мбӕлӕн ссыдон мӕнӕн дзурын дӕр не мбӕлы. Фӕлӕ уыдис ирон поэт. Ме фсымӕр уыди, ӕндӕр искӕй ӕфсымӕр ӕппындӕр ницы кӕны. Но цы ныууагъта, уый хъуамӕ кӕны зонын, дӕ зонын цы у, куыд у, уый. Хуссар Ирыстойнаг спортсмен Плиты Вадим ссис 16-аздзон кӕлцӕуыцы богалты хсӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты бронзӕйон призер. Ерыстӕ уагъд цыдысты дагъыстайнаг горӕт Хасавюрты. Тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинаг фӕндзай дыууӕ килограмм уӕзы категорийыл акодта цыппар тохы ӕмӕ фӕуӕлахиз ӕртӕ хатты. Бронзӕ майдан рамбулыны сӕраппонд тохы Плийы фырт фӕуӕлахиз дагъыстайнаг минӕварыл. Ацӕнтысты фӕрцы Вадим бар райста ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсын. Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом ӕртыккӕгӕм марты Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы 1 градусы уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингор районы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы 0 градусы. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 0 градусы. Ахӕм уыдысты ацсахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.